Bangladesh ni habar salni saltham romwi belaino tungphlajak. Phasalni jorao thwimani mari thangwi sogwikha 100. Phiyaba Rajakhor Dhakao simi ya, aboni logi Chattogram, Rongopurni dalbidal thaio bo kwbangma student rok lamao nokhorwi kuthumlaimung khlai tongkha. Tei a kuthumlaimungno student rokno kebengmung khlai tongkha haphang. Phasalni horni simi teibo kwrak sep naharkha Sheikh Hasinani haphang. Hakotor gwnangwino curfew rwui rwkha. Sengkrak bodol tikhlainani gosimung rwkha haphangni bwkhaktwi. Abo hai habar rogo kwbangma Bharatiya student rok Bangladesh yakarwi tongkha. Koktwmani bisingtwi saimankha, phasalni horo ari twi lai Bharoto hapkha 300 jona Bharatiya student rok. Saimankha, Tripurani Aguli bai khopjak Akhaura tei Meghalayani Dawkini Bharoto kiphilwi tongkha student rok. Borokni bisingo kebo Uttar Pradeshni, kebo Haryanani, kebo ba Kashmirni student rok tongo. A student rok Bangladesho MBBS porna bagwi thangmani. Satai kwlaio internet ni sep mwthagwi rwmani bagwi deramungo kwlainani nangkha Bharatiya student rok. Abo hai habar rogo ha kotor kiphilna bagwi gosimung naharkha. Bureau Report, Kok Khorang.